Rat asai klembangphu Anupom Tokbi ahin pen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pen Durga Puja katalon isi kedo-an Karbi Anglong arat atum aphan hirjume kepajirpon. Lakha krepho Mahamaya constituency keparlo Uttar Borbil Kamar Bosti along ta aningkanvang ason thaksi pining lethot ta Durga Arnam akumlin vansi ahem kim pen chardom chardipon bomlo. Lapuson apor ahut Dokmoka rongsopi along kedo rat asai klembangphu Anupom Tokbi ahin pen setame Uttar Borbil Kamar Bosti Durga Mandir Committee atum aphan chetongdamsi dorde phophe pen chenglok Durga Puja katalon pon isi sonsuri akesung keboi kapavedetji aphan pu mathadunsi alangli methang jongjung akhei adat pen akerap pajirdunlo. Anupom Tokbi ahin pen penang asengkan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon lapen Durga Puja katalon isi kedo-an Karbi Anglong arat atum aphan ta pei Durga Arnam ahirjume pen rengdok rengni kedo kethak longji aphan ta anparta ingsamjin pen katalon kapachunpon long pameji aphan hirjume kehangpi padopon. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.